Snăn Jrai New Free ơ lŏm kơ či čang mĕt khua ôm dôn ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi hơdip anăk Đêga drei dôk tơ ala dăp ngư. Snăn lu pô kâo hmư̆ tui si tơlơi, hrơi anai, anai klanh kơmĭt, hrơi ghi âm kơ kâo kơ tơlơi, kơ Sơrĭt. Kơ Sơrĭt anŭn nă, ñu mă Facebook kơ Sơrĭt, ƀiădah ƀu djơ̆ Sơrĭt ôh. Anŭn ñu laĭ kơ anai klanh ŏng pŏk lăng Messenger ŏng, camera ŏng kâo dlăng lĕ ƀô̆ mơta, ŏng čô ƀu khĭn tah. Hơčô khĭn pŏk, čô khĭn pŏk anŭn nă, ñu tŏh amĭ ama anai klanh. Anŭn anai klanh ñu laĭ sĭt ngă kơnuk kơna cộng sản mơtô ŏng dlao snăn nă. Ñu laĭ anŭn ŏng anŭn hĕ ŏng anŭn. Ŏng nao Đêga. Pơ ñu anŭn ñu Đêga mơ̆, ñu laĭ arăng Đêga. Đang lĕ ra ñu anŭn anăk Đêga mă bruă kơ Đêga. Ta Yuan kơ mă bruă Yuan. Pơ anai anŭn anăk Đêga mă bruă kơ Yuan, ngă hlŭn kơ Yuan. Msĕ si kâo laĭ wĭt laĭ nao kơ răk wĭt, ñăk wĭt ñăk nao kơ krơi anai Lương anai. Laih anŭn, Rơlan Lâm anai. Ô mă ao kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Kă khua kơnuk kơna cộng sản ngă khưm ngă khua ta yơh. Lăk đe ta khua yơh, ƀu mơ̆ kơt kơ khua, ƀu mơ̆ khua ôh. Kơ mơ̆ hing anăk Đêga anai mă kă ngă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam mơ̆n. Mă bruă ñu pia anŭn ba tơlơi mơdrŏng sah anăk Đêga ƀu mơ̆ ôh. Snăn yơh anŭn hĭn đe ƀuôn khĭt msĕ mơ̆, sông hĭn msĕ mơ̆. Lu kring. Mơkăn. Mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Laih anŭn ñu pia anŭn, tŭ juă ƀôn sang. Ih lăng ă. Riêng ƀuôn khĭt sông hĭn anai mơ̆ mơ̆ lŏn jik bruă ngă hma pla mông tar ôh. Thậm chí ta ƀuh tơlơi hơdip anăk Đêga tơ anăp anai kăng gleh glan jing jai. Anai tơlơi gleh glan. Ƀu mơ̆ ala jik bruă ngă hma pla mông tar, ƀu mơ̆ ala mơdơ̆ng pơ̆k mơdơ̆ng sang, ƀu mơ̆ ala ñu ƀu duah ƀơ̆ng huă ôh. Pơ anăk kơčô ta ñu dăm ƀă Bình Dương Đồng Nai hĕ. Anăk kơčô ta kơ, anăk ta kơ, pơ kơčô ta dơi. Kơ kơčĕ ta krĕ krai ta lŏ. Hĭn lĕ bruă anai mă lĕ ƀu mơ̆ ôh. Snăn yơh ƀôn sang. Ih lăng ih pô wĕ, ih mtrang king wĕ, ih pĕt mơ̆t, ih pơmĭn wĕ. Yuan pia lĕ hy sinh đời bố củng cố đời con anai, ih ƀu hy sinh đời bố ih anŭn, si ta mơ̆ củng cố đời con anai. Si rai kơ anăk čô, si jing rai kơ čô ih tơ lĕ. Snăn kơ brơi ih lăm či čang anăk Đêga drei anŭn. Brơi ih ksiêm dlăng či čang bruă ih ngă. Ih ngă mơ̆ mơ̆ tơlơi tŭ jua ôh, ih mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ih lăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anai, tham ô tham nhũng. Lu pô tham ô tham nhũng. Ih lăng wĕ. Ih lâo ti ênuk Nguyễn Phú Trọng, ñu tŭm đốt lò laih Yuan pia. Anai truh ênuk Tô Lâm lŏ, ăt đốt lò lŏ mơ̆. Lu pô vi phạm. Msĕ si arăng ră lĕ kơ tơlơi mơ̆ Nguyễn Xuân Phúc. Ăt vi phạm mơ̆, lĕ Nguyễn Xuân Phúc. Pô ăt vi phạm mơ̆, laih anŭn mơ̆ Võ Văn Thưởng vi phạm mơ̆, Võ Đình Huệ vi phạm mơ̆. Phạm Bình Minh vi phạm mơ̆, lu pô vi phạm. Ih lăng lăng lướt lăng dŏ ñu pia anŭn Google ih lăng lăng kơnuk kơna cộng sản Việt Nam anŭn. Ñu ngă khua mua, ñu ba prăk ba biang kơ pơsai jing pơ̆k sang ñu. Laih ñu nao ba anăk kơ ñu mơit nao tơ ta tak ñao dih. Hrăm hră mơar. Ñu wơ̆n ba ăn, ƀơ̆ng ñưng xa xỉ, msĕ si Tô Lâm lâo ñu ka ngă chủ tịch nước, laih anŭn ka ngă tổng bí thư anai anŭn. Ñu ƀơ̆ng ñu pia lĕ thịt bò rát vàng. Ih ƀuh mơ̆? Thịt bò rát vàng anŭn rất là măt prăk. Snăn ƀôn sang ta ênuk anŭn sĭt ngă, ruă Covid. Ƀu mơ̆ ih drao mdrao, ƀu mơ̆ djă pia anŭn đu ôh, oxy, msĕ či ƀu đu ôh, băn khăn, ñôi, sưng, thŏ, djăp mơnơ̆ng ta ƀu đu ôh. Snăn yơh drei ƀuh. Msĕ si kâo ƀuh anŭn Nguyễn, Chủ tịch Hà Nội msĕ si Chu Ngọc Anh. Laih anŭn bộ, ñu pia y tế, msĕ si Nguyễn Thanh Long. Dua ñu anai sĭt ngă. Kết hợp sĭ giá, tăng giá test Covid. Hlăk anŭn ƀôn sang tơlơi ruă kơnuă. Riêng kơ krĭng ñu pia anŭn tỉnh Gia Lai dih. Kơnuk kơna lợi dụng kơ tơlơi Covid anai. Gơ̆ ka djai, ka ruă, lĕ kơ ruă Covid djai gơ̆. Đơ ƀing cán bộ msĕ mơ̆. Snăn yơh. Kơnuk kơna ñu trŭn hrê ti lŏn ala dăp ngư drei ñu mơ̆ ba tơlơi tơdip mơda ôh. Ñu ba ƀôn sang drei. Ngă khua kơ mua laih anŭn kơtơ̆ juă ƀôn sang drei. Laih anŭn hlơi pô ƀu kơdơ̆ng, msĕ si tơ ƀuôn Iăm Tă, hrơi 21 mlan 4 thŭn 2023 mơdih anŭn. Kơnuk kơna tuh ia ƀâo brŭ, ƀâo hiă, ƀôn, ñu ta ƀôn, rŏk ƀôn Êm Tă anŭn. Čih jang ayŏng amai adơi anŭn ƀu brơi ôh, sa anai nao ñu pia ngăn cản Yuan pia. Nao ngăn cản anŭn, si ngă dưi mơ̆ hă, ƀu dưi ôh. Kơnuk kơna ñu mơ̆ cưỡng chế sẵn sàng djă klŏ kơyâo pơtâo, mă sĭt kơi, lĕ asâo, laih anŭn kơ đŏng, čăm ƀing theng nua ƀôn sang theng ngă trah, tơria ƀu thâo răk. Arăng pia nê pa tian, thâo răk mĭ kơna ama kơni arăng ôm dun khua, čăm ƀing theng kơnua. Mâo thương tiếc Yuan lĕ. Sa anai ƀuh yơh. Đơ ƀing ngă khua kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ih lăng wĕ, ih lĕ ngă khua. Pơ ƀuh ih dŏng ƀôn sang. Pơ ƀuh ih rŭ ƀôn sang. Ƀôn sang ư ia pa prong. Ƀu mơ̆. Ƀu mâo sĕ huă djăm ƀơ̆ng. Ƀu mâo anŏ lăm ƀe hma ngă, ƀu mâo ala dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ôh. Tơ mâo tạo điều kiện, tơ mâo. Khă tạo điều kiện hĕ. Lŏn Tây Nguyên mơ̆. Lŏn Tây Nguyên anŭn lŏn ƀôn sang drơi. Ih đăm tŭ săp ôh kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, đơ phung mă bruă anŭn, Đêga drơi anŭn, mă bruă anŭn. Ñu rŭ dŏng mơ̆t. Kơ yua dah kơ ñu ngă. Ñu čang hưp kơ khua. Ñu čang hing ang kơ khua, ñu čang kơ prăk. Snăn ñu pơkơdơ̆ng hăng anăk Đêga djuai ana drơi. Sa hrơi adih. Tơ lăn ñu nao, ñu mâo lăn ñu nao ôh. Msĕ si anai hĭn anŭn, hlơi pô pla kơbâo, ñu ƀơ̆ng kơbâo. Hlơi pô pla kơphê, ñu ƀơ̆ng kơphê. Hlơi pô pla tiu, ñu ƀơ̆ng tiu, anŭn mơ̆. Ñu mă bruă kơnuk kơna Cộng sản, ñu ƀơ̆ng ngăn kơnuk kơna Cộng sản. Pơ ta mă bruă anăk Đêga drơi, tơ hrơi mâo lŏn đăp ngư lŏn Đêga ta mâo anŭn, ta mă bruă kơ Đêga drơi. Ñu mâo dưi mă ôh bruă Đêga drơi. Sa čô ñu đôč anai hĭn ñu mă bruă. Dua tlâo čô đôč ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ƀĕ lu djuai ana ñu, lu mơ̆n adơi ñu, lu adơi đeh ñu, mâo mâo mă bruă ôh. Truh anăk Đêga mâo lŏn čar kơ dih anŭn. Tơ lăn ñu nao, ñu ngă kơnap, ñu ngă rin, ñu ngă dleh dlan kơ met wa mơ̆n adơi ñu đôč. Yuan lĕ anai. Yuan lĕ một ông làm quan cả họ được nhờ, mơ̆ng Đêga ƀu mâo ôh, Yuan ñu dih, Yuan ñu. Snăn anăk Đêga drơi anai, tŭ săp tuê mă hlue săp Yuan, tŭ săp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anai mâo dưi ôh, mâo jing ôh. Snăn yơh yam jih ih rah, ih čơrang yuă jih anŭn. Snăn mơ̆ anai mơ̆ yuă. Ñu pia hăng ia lă, hlăm tơlơi mơñum, hlăm tơlơi đaŏ ñu. Hlăm tơlơi Yuan ñu lĕ, gieo trong nước mắt sẽ gặt trong vui mừng. Ênuk anai mơi yuă, mơi hơrai hăng ia lă, hrơi adih mơi yuă hăng tơlơi hơ̆k mơak. Pơ ih hrơi anai hơrai, hơrai hăng tơlơi hơ̆k mơak, hrơi adih ih yuă hăng tơlơi rơngot hning. Anŭn trôm hră ñu čih hlăm Thi Thiên kâo ƀuh. Hlăm tơlơi Yuan ñu čih hlăm Thi Thiên. Anăk Đê ñu pia hlăm tơlơi mơñum hơđăp. Ñu pia anŭn kỳ định, định kỳ. Định kỳ anŭn kâo lăng ƀiă ñu định kỳ kâo ƀu djơ̆ pô pơtô kơ ayŏng amai adơi kâo djơ̆ kơ djơ̆ khua pô pơtô. Kâo sa čô mơnuih đaŏ, amăng đôč Yuan pia lĕ định kỳ. Snăn lăng định kỳ ñu čih hlăm định kỳ, si ñu laĭ hlăm định kỳ anai. Hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ. Hlăm tơlơi Đê ñu laĭ mơ̆, hlăm tơlơi Yuan ñu laĭ mơ̆. Ñu mâo dua, ƀiădah kâo čang blŭ tơlơi Yuan, sơngă čang blŭ tơlơi Yuan, kâo čang brơi jih jang. Hlăm anăk Đêga drơi ñu dŏ tơ ala ñu pia anŭn ti Việt Nam anŭn, čang brơi lah thâo hluh, thâo săng. Snăn anai brơi ƀôn sang brơi. Brơi ñu thâo săng ƀiă lu mơnuih ƀu thâo săng ôh tơlơi Đê. Thâo mơ̆ anŭn kâo hiăp tơlơi Phú Yên kâo, ƀing ih ƀu thâo mơ̆n, tơlơi Mi Jrai. Kâo hiăp Jrai anŭn lu mơ̆n pô ƀu thâo mơ̆n. Snăn jih jang bruă anŭn ñu pia anŭn tơlơi Yuan ñu phổ biến hĭn. Ñu thâo hluh hĭn. Snăn jih jang drơi ñu mâo ênuk, Yuan pia là, Yuan pia định kỳ. Mâo, Yuan pia là định kỳ, nik Đê pia là mâo ênuk. Hlăm jih jang ênuk. Hlăm jih anai ñu ênuk, ñu mâo ênuk. Snăn ñu čih tơ anai là ñu čih hlăm tơlơi truyền đạo ñu čih định kỳ cho mọi sự. Vì mọi sự đều có thời kỳ, mỗi hành động ở dưới trời đều có lúc, có lúc sinh, có lúc chết, có lúc gieo, có lúc gặt. Ñu laĭ, có lúc giết hại, có lúc chữa lành, có lúc phá đổ, có lúc dựng nên. Ih ƀuh mơ̆? Có lúc khóc và có lúc cười, có lúc đau buồn và có lúc nhảy nhót, có lúc ném đá, có lúc nhặt lại đá lại, có lúc ôm ấp, có lúc run rẩy, có lúc tìm kiếm, có lúc bỏ qua, có lúc giữ gìn, có lúc loại bỏ, có lúc xé, có lúc vá, có lúc câm nín, có lúc lên tiếng, có lúc yêu, có lúc ghét, có lúc yêu, có lúc ghét, có lúc chiến tranh, có lúc hòa bình. Snăn yơh. Ênuk anai tơlơi blah ngă, ênuk anai tơlơi anăp ñai yơh, đơ phung ñu pia anŭn čang kơ lŏn ala hmam dê, ƀuôn sang dê, čang mâo tơlơi hơdip mơda, đa dŏ ƀơi Thái Lan, đa dŏ Campuchia, đa dŏ ƀơi Phần Lan, đa dŏ Canada, đa dŏ ƀơi Mi, ti ƀang dih, đa dŏ Israel. Australia či mơ̆n anŭn dŏ Úc kăn, kơnăp yơh ênuk anai. Truh hrơi adih, mâo lŏn čar kơ dih, đĭm čih čang anăk Đêga dih dŏ hlăm ta ta ngao anŭn lŏ wĭt. Lŏ wĭt lŏ. Wĭt kơ ƀuôn sang dih lŏ. Đơ phung anŭn mâo dŏ tơ ƀuôn sang anŭn si ngă. Ih mơ̆ng anai ñu čŏk hia yơh. Yua tơlơi ñu čŏk hia. Kơ yua dah anŭn truh hrơi anŭn tơlơi ñu hơ̆k mơak jing truh anŭn ñu tơlơi čŏk hia. Tui si tơ ƀuh hlăm SCN, Yuăn lĕ Yuăn đe pia SCK kơdrêč 43, êlan 5 êlan 6 ñu čih snei, tơlơi Yuăn ñu čih. Êlan 5 êlan 6 čih snei. Vậy nên, ñu laĭ bầy chiên ta tản lạc, không có ai chăn dắt, không có ai dễ dàng làm mọi thứ ñu laĭ. Anŭn tơlơi lăng bản dịch mơkăn lĕ bản dịch anai lĕ sŏ khó hiểu lắm bản dịch anai. Tơlơi bản dịch mơkăn. Nhưng mà anŭn, kôn čai. Bản dịch mơkăn lŏ tơlơi ƀuh. Ñu pia anŭn, ñu laĭ chúng ta phải bị tản lạc khắp nơi vì chẳng có ai chăn dắt. Anai, mâo mâo pô kiă ôh. Yua dah anŭn mâo mâo pô kiă ôh. Snăn anai, drơi đuaĭ đa dŏ pơ čư̆ ia, dŏ tơ anai tơ dih. Gih kơ ta lăng dih, Aê Diê brơi drơi sa čô pô kiă kriê, drơi srăng mâo lŏn ala, srăng mâo khua anăk Đêga drơi. Snăn anăk Đêga drơi, mưč anăk Đêga drơi, tơlơi anŭn mlŭk kơ lăng. Mlŭk. Mlŭk ih dih anăk Đêga drơi. Anăk Đêga drơi, sĕ si ih duen ñu mă bruă čang čih čang Đêga drơi mâo tơlơi hơdip khŏl hơjăn. Snăn ƀuôn sang drơi mâo čang ôh, čang dŏ tui hlue kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ră anai hĭn lu tham ô tham nhũng. Vụ Tết Covid, vụ chuyến bay giải cứu, lĕ vụ ñu pia anŭn Việt Á tùm lum hết ñu lĕ Yuăn pia. Ih lăng bĕ, kơ tui lăng bĕ. Khua Võ Văn Thưởng lĕ mơ̆, yua tơlơi ñu pia ƀơ̆ng ngăn sun mơ̆. Msĕ si Nguyễn Xuân Phúc anŭn mơ̆, lĕ lu pô mơkăn. Lĕ. Hlăm anŭn msĕ si ñu pia anŭn, chuyến bay giải cứu anŭn tùm 54 bị cáo, ih ƀuh mơ̆. Snăn ƀuôn sang drơi, ih kơsem lăng ih pô bĕ. Ih đăm hmư̆ asăp tui hlue asăp Yuăn lŏ ôh. Ih mơ̆n hmư̆ asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam, ñu plư mplĕč tĕč mơtar. Ñu duah tơlơi ngê. Khŏl hơjăn ñu đôč, ñu duah tơlơi hing ang ñu, duah tơlơi mdrŏng sah ñu, mâo mâo ba tơlơi anăk Đêga drơi mâo tơlơi hơdip mơda ôh. Anăk Đêga drơi ƀrư̆. Hrơi ƀrư̆ ư̆, ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ kơpa. Ư̆ ya pra thŭn, ư̆ ya pra mlan, ư̆ ya pra hrơi yơh, anăk Đêga drơi. Snăn čih čang ƀuôn sang brơi ih thâo ih pô, ih dŏ tơ ala dăp ngư Tây Nguyên. Tơdah ih čang tơlơi ngê, ih srăng mâo tơlơi ngê, tơdah ih čang mâo tơlơi ngê ôh, srăng hrơi adih kơnăk ih, čô ih, tŭ hăng tơlơi gleh glan kơnăp ñai, ngă hlŭn. Ñu kă lă mnă čik, hlŭn čik kuai kơnuk kơna Cộng sản. Čih čang, ƀing găp. Tia kơ anai.